Ministériu Turizmu Ambiente hamutuk ho liña ministeriais no setór privadu hala'o diskusaun hodi atualiza sistema plataforma website dijitál hodi promove negósiu. Diretór Jerál Ministériu Turizmu no Ambiente, António da Silva, relata, Ministériu ho setór privadu hala'o diskusaun kona-ba renovasaun sistema plataforma dijitál ba hotel no restaurante atu promove produtu negósiu. António hatete, renovasaun konteúdu balun ba subvensaun ba tasi, foho ne'ebé mak iha potensiál ba atividade turizmu, ne'ebé presiza iha otelaria no restaurante. Ohin loron, dia 11 de agosto, ita halo lansamentu, la lansamentu, ita halo inglés por revamp. Ita atualiza fali website ne'ebé mak eziste ona. La iha mudansa ba ninia domain, ne'ebé ita muda de'it ba nia konteúdu sira. Primeiru, mas ita muda nia konteúdu ba informasaun sira. Tantu informasaun produtu turístiku ne'ebé ita iha, tasi, to'o foho, no atividade-atividade sira ne'ebé relasaun ba dezenvolvimentu turizmu rasik. Atividade turizmu. Laran mós ita tama mós ba estabelesimentu ba restaurante sira ka, na'in ba hotel sira ka, na'in ba tour operator, ita integra tama hotu iha website nia laran. Ita ba ita atualiza mós sistema transportasaun, ita hatene importante tebes ita konekta Dili ho munisípiu sira, mós Dili ho Ataúro. Ita ba ita mais importante sira ne'ebé mak ita iha língua hira ka sira ba, inglés, mandarin, fransés, japonés, portugés, i tetun rasik. Tanba ita hatene katak Timor mós presiza hatene ita-nia produtu turístiku sira. Ita ba ita mós integra tan, karik ita hatene buat AI ne'e, ita karik akompaña ita ba. Para hanesan, para fasilita ita-nia bainaka sira, bainhira sira esplora informasaun sobre. Por ezemplu, nia hakarak mai Timor-Leste, nia Austrália, nia hakerek de'it iha AI ne'e, nia hakarak bá Timor-Leste loron lima. Favór ida, rekomenda itineráriu ba. Entaun, AI ne'e rasik bele generate, bele prepara opsaun itineráriu ne'ebé mak di'ak ba nia. Nune'e, ita hakarak ita-nia website ne'e, ema bolu consumer base. Nia target diretamente ba ita-nia poténsia turista ne'ebé mak mai Timor-Leste. Target diretamente ba sira ne'ebé mak iha opsaun ka, iha hanoin ka, iha futuru sira-nia atividade viajen ne'e mai Timor-Leste. Ne'ebé ke leba importante, website ne'e ema hotu nian, na'in ba ne'e, flas mundial ne'e, ita mundial ne'e, ne'ebé barak liu informasaun laran ne'e, sira ne'ebé fornese servisu turístiku, hanesan ohin mensiona. Hotel, tour operator, restaurantes, souvenir shop, coffee shop, transportasaun aluguer sira, ró ferry sira. Entaun ne'e, hanesan, barak liu ne'e setór privadu. Ita tenta para, sira ne'ebé mak iha sira, iha estabelesimentu ka, hanesan mensiona ne'e, estabelesimentu servisu turístiku ne'e, mak, ho kualidade di'ak, ho informasaun iha, liuliu importante mak nomor telefone iha, karik email iha, sira-nia kondisaun fatin ne'e kapás, furak, sente katak sira bele fornese ba ema estranjeiru sira, bele halo pedidu ba ita, ita hamutuk para listing, ya, hatama sira-nia fornesimentu sira servisu ne'e iha ita-nia website rasik. Iha laran mós, hanesan ita integradu, ita halo integrasaun ba mapa, iha laran hotu, inklui mós informasaun adisionál sira ne'ebé esensiál. Viza, asesibilidade aviaun mai Timor-Leste, hanesan rekomendasaun ba tempu di'ak para sira mai vizita Timor-Leste, mós ita integra tama hotu iha laran. Nune'e, ita gosta rasik bele esperiénsia, bele halo sira ba, bele hatene liután saida mak ita fornese. Nune'e, ikus mai, agora tenta katak ita, Diresaun Jerál Turizmu, liuhusi Ministru Turizmu Ambiente, ita tenta nafatin para bele maksimiza rekursu online kan, ita-nia plataforma online sira, liuhusi ita-nia website ne'ebé mak iha, bele promove liután númeru turista sira mai Timor-Leste. No mós mellora liután sira-nia esperiénsia bainhira sira iha rai-laran. Enkuantu iha website ne'e, tenke hakerek ho lian Tetun, Portugés, Inglés, nune'e bele fasilita setór privadu, nune'e mós fasilita ema estranjeiru sira mai Timor-Leste vizita ba sítiu turístiku sira-ne'e. Tanba Timor-Leste hakarak foka liu ba setór turístiku, otelaria, restaurante, transportasaun, aluga ho dokumentus kompletu, mapa sítiu turístiku, rekursu umanu atende turista, nune'e hodi fasilita turista estranjeiru. Oke, hanesan hotel, no mós restaurante, ida-ne'e hanesan fasilitas ne'ebé ke di'ak tebes ba ami ne'ebé halo negósiu, tanba sá bainhira ema atu mai vizita Timor-Leste, ema hein one click de'it, sira langsung hatene informasaun sira-ne'e. Antes ne'e, ita la iha informasaun sira-ne'e klaru, entaun ema hanesan be, sira sei buka, buka, buka. Mas agora, sira bá iha ne'ebá, sira atu hela iha ne'ebé fatin klaru, sira atu han iha ne'ebé fatin klaru, ne'ebé buat ne'e benefísiu tebes. Ne'e signifika ida-ne'e fasilita ona meius ida ne'ebé mak buka duni. Meius ida-ne'e fasilita duni ami hanesan negósiu, para bisnis la'o liu i ida-ne'e hanesan promove hotu ba bisnis, ba private business. Sin, sin, sin. Diferente tanba uluk ema klik ba be website ne'e, informasaun la klaru hanesan agora. Mas agora ne'e ho one click, informasaun hotu-hotu iha ne'ebá. Sin. Sin, sin, sin. Mais ou menus mana sira rejista to'o? Oh, ami ohin iha laran, ami-nia lista iha laran hotu, Timor Plaza Hotel and Apartment, Panorama Restaurant, iha laran hotu. Entretantu, manager Hotel Timor Plaza, Maria Marques reforsa, sistema website dijitál ne'ebé MTA halo, integradu ho fasilidade setór privadu, ne'e importante atu bele asesu informasaun kona-ba movimentu turista estranjeiru iha Timor-Leste. Reportajen Amélia Babo, Televizaun Timor Post.